Tiqpoeq Miqyaer, tiqpoeq Miqyaer ngar jan-eu ma. Mawrnya hawr maqmawr nya-eu jeq, yawqjeq yawqnav hawr mqbae bir baebae yawsanr, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqda poeq Miqyaer ngar jan-eu ma. Khoernar, tiqjeq aryamq maqbaw siq khoer nae Aqda-anr daefle-eu Aqpoeq Miqyaer zaq tiq ghaq taef-aer ghae-eu, jawrbar tiq ghaq taef-aer ghae-eu Yeqsur Kariqsuq-anr ngar jan-eu ma. Aqyawf ha Aqpoeq Miqyaer anr-eu Aqpoeq Miqyaer, yawbya anr-eu yawbya, Aqpoeq Miqyaer marmar ni anr-eu Aqpoeq Miqyaer marmar maqbi baeni daefle-eu, Aqda naeq-aer sartir tiqkawv lof-aer ghae-eu aqyawf ha baqdanae yawqjeq navluf pyeufdov lar-eu mae. Aqyawf ha aqdui tsawrhaqzaq shaqpyur hawr-eu aqdui-anr shaqdov le laer mq khoertav-anr nae zafkale-euq mae. Saflar yawshawr baqdanae zaqmiq yawshawr Marlir-anr tsaevler-awr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqyawf ha Pawqshir Pirlaqtuv zir-anr aqdui-euq shaqpyur shaqzanq haw-awr, darkawq laeq aqtav bi taqsaef-awr bi duqpanq-eu, Jarlif lafkhoer jav lof-aer smq nan yawqnan-anr ghofdaef lar nae, mq khoertav davler hawr Aqda poeq Miqyaer armar paw nuiler-eu, heugar nae nar, tsawrshir tsawrdaef-anr tsawrtser le-eu laer khanqsaer bif-awr par ghofkale-eu, aqyawf ha-euq mirkhanq duidui maqjav-eu mae. Khoernar, Aqda hawr zaq-anr dovle-eu jawrbar daef-ir bif yawsanr saflar yawshawr ngar jan-eu ma. Aqyawf ha Aqda hawr zaq naeq-aer tiqkawv lof-aer uqduq tanq-awr ciqciq manr yadaq yawsanr, prophet shama nae dawq bif-eu yawsanr mae. Khoernar, tiq maq taef-aer ghae-eu muiq-eu shawr Kaqtawrlikaq kuirlaf deuq-anr nae dawq tsafkale-eu saqsaqnav-anr ngar jan-eu ma. Iqbax bi shawr nya bartersmq tiq hmq taef-aer jav-eu ngar siq ngar jan-eu ma. Khoernar, tsawrshir ghofdaef lar-awr daef-ir saer-anr ngar luf lof-aer jawr-eu ma. Aqmeq.